Республика кунӗ умӗн Шупашкарта Чӑваш тӗррин музейӗ уҫӑлӗ. Унта 19-мӗш ӗмӗрчченхи ал ӗҫӗн историйӗпе паллашма пулать. 20-мӗш, 21-мӗш ӗмӗрсенче вара машинӑпа тӗрлеме пуҫланӑ. Куравра паянхи ал ӗҫӗн тӗслӗхӗсене те курма пулӗ. Чӑваш тӗрри тӗнче культуринче хӑйне евӗрлӗ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Унта халӑхӑн тавракурӑмӗ, ӑс-хакӑлӗ палӑрать. Ахальтен-и тӗрӗ эрешӗсем ялавпа гербра та сӑнланнӑ. Авалхи чӑваш тумӗ ҫинчи тӗрӗ вара ҫак ҫыннӑн, ун йӑхӗн кун-ҫулӗ пирки каласа панӑ. Музее малашне республикӑра пурӑнакансем, хӑнасем йышлӑн килессе шанаҫҫӗ. Вӑл Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш ҫуртра вырнаҫӗ.